Yes, hey, und jetzt darf ich euch jemanden vorstellen. Wir haben nämlich noch weitere Gäste, die ich noch nicht begrüßt habe, nämlich den Sean und Tanja Bran, wo heute Morgen dürfen, wo er wird predigen heute Morgen. Er ist aus Amerika, er hat dort bei einer der grössten Kirchen weltweit geschafft, das Students Ministry geleitet, hat auch verschiedene Football-Teams als Seelsorger begleitet. Und sie haben zusammen miteinander eine Leidenschaft, um Menschen mit Gottes guter Nachricht zu erreichen, haben dann auch das aufs Herz bekommen, in die Schweiz zu zügeln. Tanja ist aus der Schweiz, sie ist Schweizerin und sind dann ins Herz von Europa hineingezügelt, in die Schweiz, auf Seegräben. Genau, sie haben also da so quasi ein Heimspiel und sie haben Ignite Europe gegründet, das ist ein Ministry, wo sie es auf dem Herz haben, Leiter auszurüsten, um das Leiter oder auch generell Leute auszurüsten, um, wie sie eben können das Evangelium rausbringen in die Welt. Sie sind viel auch in Osteuropa geschafft, Konferenzen organisiert, reden auf Ort, geben Schulungen in Kirchen und so weiter. Also es ist großartig, was sie machen. Und es ist ein Privileg, dass Sie heute Morgen da sind. Tanja wird übersetzen, Sean wird predigen und ich heiße euch herzlich willkommen hier auf der Bühne. Geben wir ihnen doch einen großen Applaus. Danke. Thank you, Pastor. Danke. Thank you. Thank you, Pastor Yoni and Pastor Steffi, Danke, Joni, Pastor Joni und Steffi, Pastor Elias, Elias, and Joel. Joel. You guys have Joel. Amazing pastors here. Ihr habt unglaublich geniale Pastoren da, genau. Amen. Amen. Hey, I am like really excited to be here this morning Ich bin so erfreut, heute Morgen da zu sein, because I have good news to share with you. Weil ich habe wirklich gute Neuigkeiten mit euch zu teilen. Like really good news. Wirklich gute Neuigkeiten. And it's this: Und es ist das: Jesus is alive. Jesus ist lebendig. Okay. Let me repeat this because Lass maybe you mich just didn't. wiederholen. Yeah. Vielleicht Hey, hast du noch nicht ganz gecheckt. Und ich bin momentan in der Sprachschule, Ich bin momentan in der Sprachschule. Aber mein Deutsch ist nicht gut. So, thank you, Tanya, my dear wife, translator. Okay, Jesus is alive. Jesus ist lebendig. He is alive this morning. Er ist lebendig heute Morgen. I often go back to America, Und ich gehe vielmals zurück in die USA. and people ask me, "Do you think that there's going to be a revival come to Switzerland?" Und die Leute fragen mich: "Denkst du, dass Erweckung in der Schweiz wird kommen?" And I tell them, Und ich sage ihnen, "Nein." ich sage nein. And they go, "Oh, Sean, Ich sage: "Oh Sean, I'm so es sorry. tut mir so leid." Such a hard life in So ein Switzerland, schwieriges Leben in der Schweiz. That third world country, Das dritte Weltland, all the wars, all die Kriege and the meatballs that you have to eat every day. Und Fleischballen, die man muss essen jeden Tag. I'm so sorry you're in Es Switzerland." tut mir so leid, dass du in der Schweiz And I musst said, "No, sein." no, let me Und explain. dann sage ich: "Nein, ich will es euch Revival erklären." is not coming to Switzerland, Erweckung wird nicht erst kommen in die Schweiz. It's already happening in Es Switzerland. ist all schon passiert in der Schweiz. Es And ist I have the dran. Privilege of traveling this country speaking in churches. Und ich habe das Privileg, in dem Land hinein zu reisen und verschiedene Kirchen zu predigen. Everywhere we go, Und überall, wo wir hingehen, we see people that are on fire for Jesus. Sehen wir Leute, die mit Feuer brennen für Jesus. People that are passionate to see Switzerland reach with the gospel. Leute, die leidenschaftlich dafür sind, um zu sehen, dass die Schweiz mit dem Evangelium erreicht wird. And once again, in this room, there are those people. Und jetzt, auch heute Morgen, sind die Leute da, sind ihr da, die für Jesus brennen. Amen? Amen. God is doing something in Switzerland. Gott ist am Wirken da in der Schweiz. And I believe the time is coming Und ich glaube, die Zeit wird kommen, that the greatest export that Switzerland has, wo der grösste Export Export, von yes. der Schweiz, I was genau. speaking German, Ah Tanya. ja, Entschuldigung. The greatest export is not chocolate, Wo der grösste Export nicht Schoki wird sein, not watches, nicht Uhren, not banking, nicht Banken, not pharmaceuticals. Nicht Pharmaindustrie. Yeah, it's great, pharma. The greatest export we're going to have here in Der Switzerland grösste Export von der Schweiz is the presence of God. wird die Gegenwart Gottes sein. Amen? Amen. Amen. Hey, we have not gathered here this morning. Wir sind heute nicht da, heute Morgen, to hear from a speaker, zum von einem Sprecher to zu sing some hören, songs. um ein paar Lieder zu singen. We have gathered here for an encounter with God. Aber wir sind heute Morgen zusammengekommen, weil wir Gott wollen erfahren. He has been waiting for us all day for this very moment. Er hat für uns gewartet, heute den ganzen Morgen, für den Moment. And He wants us to know Him. Und er will, dass wir ihn kennen. He wants us to feel Him. Er will, dass wir ihn spüren können. He wants us to experience Him. Er will, dass wir ihn können erleben können. I got saved in this Pentecostal church. Ich habe Jesus kennengelernt in einer Pentecostal Church. In Texas. Pfingstgemeinde, danke. In Texas. In Texas. I'm from Texas. Ich bin von Texas. I have three guns on me right now. Also drei Pistolen auf mir. Joking, Nur ein joking. Witz. But in Texas, Aber in Texas I went to this Pentecostal church, bin ich in die Pfingstgemeinde. and they were crazy Und die sind total crazy in a gewesen. good way. Auf einer guten But when Art they und Weise. began worshiping Jesus, Aber wenn wir am Jesus am Worshipen waren, something always happened. etwas ist jedes Mal passiert. In the second song, Im zweiten Lied there was a guy named Chris who was in the choir loft. hat es einen Typ gehabt, der im Chor war, sein Name war Chris gewesen. And we gave Chris the nickname Und wir haben ihm einen Namen gegeben. the Flying Squirrel Das fliegende Eichhörnchen. because Weil, midway through the second song, mitten im zweiten Lied, Chris would start shaking. der Chris hat angefangen zu zittern. And we knew what was coming Und wir haben genau gewusst, was kommt. because all of a sudden he'd go, woo! Plötzlich macht er so. And he would step over the railing of the choir loft. Und er wird über den Zaun reingestiegen sein vom Chor. Yeah, and he would run full speed Und er ist ganz schnell gerannt. and he would jump off the stage Und er ist vom Stage runtergekommen. and he would do his arms out. Und mit seinen Armen raus. And he looked like a flying Und squirrel. aussehen wie ein fliegendes Eichhörnchen wegen dem And he would start Ding. running around the auditorium. Und er wird durch den ganzen Saal durchgerannt. I didn't know what to do. I was just saved. Ich habe nicht gewusst, was mache ich. Ich habe gerade erst Jesus kennengelernt. I would look at my friends. Dann habe ich meine Freunde They would angeschaut. look at me. Die haben mich angeschaut. And I would take off Und running. ich bin mit ihm nachgerannt. We would run and we would shout. Wir sind gerannt und wir haben gejuchzt. But the pastor would say something that was very strange to me. Aber der Pastor hat etwas gesagt, was ganz komisch war für mich. He would say, "The Holy Spirit is about to fall on us." Und er hat gesagt, der Heilige Geist wird jetzt auf uns runterfallen. He was quoting Acts chapter 11. Und was von der Apostelgeschichte Kapitel 11 ist. So, what does he mean? The Holy Spirit's going to fall on Und us? so, ich habe gedacht, was meint er, dass der Heilige Geist auf uns runterfällt? Like, does he rappel out of the ceiling? Like, kommt er irgendwie auf einem Seil da runter, durch das Dach durch? Does he like just stage dive and like? Das geht er einfach auf uns runter, wirklich wie so eine Person. And thankfully, I went to seminary Aber zum Glück bin ich in der Bibelschule and I studied Greek und habe das Griechische gelernt. and I read something that was like, wow, Und ich habe etwas gelesen, das wow war. that is important for us this morning. Und das ist mega wichtig für uns heute Morgen. Because the word when the Holy Spirit fell Weil das griechische Wort, das es beschreibt, dass der Heilige Geist runtergefallen ist, it's the Greek word epipito. ist das griechische Wort Epipito. Epipito looks like this. Epipito sieht so aus. I have two daughters Ich habe zwei Töchter. who we live in Seegraben, Wir leben in Seegraben. and when they walk home, Und wenn sie heimlaufen von they der come in Schule, the door, kommen sie durch die Tür durch. and I say, "Bailey, Und Zoe," ich sage, Bailey, Zoe. and I run and I give them a hug. Und ich renne und ich gebe ihnen eine Umarmung. Hey, this is my wife. I can. Das ist meine Frau, ich darf das And then machen. I say, "Oh, I love you." Oh, ich liebe dich. And then I start tickling her. Und dann fange ich sie an zu kützeln. And we fall on the floor, and Und I'm wir like, gehen auf den "Ah." Boden und ich das weiterhin kützeln. This is the Greek word epipito. Und das ist das griechische Wort Epipito. It's when God, in all of His love, wraps His arms Wo around you, Gott in seiner ganzen Liebe seine Arme um uns and He falls on you, und auf uns runterfällt. and He loves you, Und er liebt uns. and He dich. fills you with His presence. Und er füllt dich mit seiner Gegenwart. And He says, "You are my Und child. er sagt, du bist mein I Kind. love you." Ich liebe dich. And this morning, Und heute Morgen we need brauchen wir Holy Spirit Heiligen Geist, to epipito der us. uns Epipito tut. Many of you come here and you're tired, Viele von euch kommen heute Morgen und sie sind müde. you feel lonely, Ihr fühlt euch you allein. feel empty, Ihr fühlt euch maybe leer. you're sick, Vielleicht bist du krank. maybe you're bound by some kind of addiction. Vielleicht bist du in Ketten wegen irgendeiner Sucht. When the Holy Spirit falls on you, Aber wenn der Heilige Geist auf dich geht, He takes all this away. nimmt er all das weg. And this morning, Und heute Morgen, the Holy Spirit is going to fall on der us. Heilige Geist wird auf uns herabkommen. Amen. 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 I want to talk about evangelism really quick. Ich wollte schnell über Evangelismus reden. If you could turn to Mark chapter 16 Wenn ihr könnt Markus Kapitel 16 auftun and put your finger there if you have an old school Bible. Und dann eure Finger dort tun, wenn ihr eine Oldschool Bible habt, Bibel habt. Who likes old school Bibles? Wer liebt Oldschool Bibel, wo man Yeah, kann me haben? Too, man. I'm like, this is it. Ich auch. Okay, so if you have an old school Bible, put your finger in Mark 16. Okay. Oldschool Bible könnt ihr den Finger mit Markus 16 tun. And then turn to Acts chapter 1. Und dann Apostelgeschichte 1 auch noch auftun. Die werden wir zuerst lesen. Acts chapter 1 and verse 3. Apostelgeschichte 1, Vers 3. This is right after Jesus has risen from the dead Die Geschichte passiert gerade, nachdem dass Jesus auferstanden ist. And he's going around showing himself to the people and to the disciples. Und er ist am Rumlaufen und sich zeigen zu seinen Jüngern und And anderen Leuten. we read in Acts chapter 1 this, Und wir lesen in Apostelgeschichte 1, Vers verse 3. 3. Verse 3. He said, "After his suffering, Jesus presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive." Das sind die, oh, ja, denen er sich nach seinem Leiden 40 Tage lang durch überzeugende Beweise lebendig zeigte. Er sprach mit ihnen über alles, was mit Gottes Königreich zu tun hat. I mean, don't you think like being risen from the dead is enough proof? Also denkt ihr nicht, dass nur die Auferstehung selber genug Beweis ist? But we read here that he has to give them convincing proofs. I'm alive, people. Aber wir lesen da, dass er hat müssen überzeugende Beweise bringen, um zu sagen, hey, ich bin wirklich lebendig. We're the same as they were. Wir sind genau gleich wie die So Leute many damals. times, So viel Mal. God is saying, I am alive. Gott sagt, Gott, ich bin And lebendig. not only am I alive, but I'm here. Und ich bin nicht nur lebendig, sondern ich bin gerade da vor dir. I am Mit in dir. this room. Ich bin in dem Saal. But we say, oh, Aber wir sagen, Jesus says, no, I'm alive, Jesus guys. sagt, nein, ich Look, bin look. lebendig. Ich bin da. If we look back on our lives, Wenn wir durch unser Leben zurückschauen, we can see so many times how Jesus has proven himself to be alive and for us. Sehen wir doch immer wieder, wie vielmal Jesus wirklich bewiesen hat, dass er lebendig ist und für uns ist in unserem Leben. But again, we're like those disciples. Aber gleich sind wir wie die Jünger. I don't Ach, know. ich weiss nicht. If we really believed, Wenn wir wirklich würden glauben, I'm saying me, und ich sage, ich, us, wir, us in this room, wir alle in diesem if Saal, we really believed wenn wir wirklich würden glauben, that Jesus was alive, dass Jesus lebendig ist, for many of us, für viele von our uns, lives would look completely different. unser Leben würde komplett anders aussehen. We would burn for him. Wir würden brennen für ihn. We would live for him. Wir würden für ihn leben. We would give everything away for him. Wir würden alles weggeben für If we ihn. just realized Wenn wir wirklich einfach würden he's realisieren, alive. dass er lebendig ist. This is why we need epipito from the Holy Und Spirit. darum brauchen wir Epipito vom Heiligen Geist. Because he wakes us up inside Weil er tut das Aufwecken in uns so that hinein, we can know damit wir können wissen, you are alive, Jesus. dass Jesus, du bist lebendig. You're alive. Du bist lebendig. Oh, this is good news this Das morning, ist gute church. Neuigkeit heute Morgen, Kirche. He's alive. Er ist lebendig. This is the hope for Switzerland. Das ist die Hoffnung für die Schweiz. It's not more money. Es ist nicht mehr Geld, It's not more promotions. nicht mehr Beförderungen, It's not more hikes in the mountains. nicht mehr Wanderungen in den Bergen. It's to know Es ist zu wissen, that Jesus is alive. dass Jesus lebendig And can I ist. tell you something? Und darf ich dir etwas sagen heute Morgen? All around you, Überall, um uns herum, there are people sind Leute, that are desperate to hear this good news. die das die Neuigkeiten müssen wissen. Jesus lives. Jesus lebt. He lives. Er lebt. And it says he appeared to them over 40 days and he spoke about the kingdom of God. Und er hat gesagt, er ist für, Sorry. oh, mit ihnen, immer wieder haben sie ihn gesehen über die 40 Tage und er hat mit ihnen über das Königreich von Gott geredet. The kingdom of God, we don't speak in terms of kings and kingdoms these days. Königreich von Gott, wir reden nicht mehr in weder Redenswendung von Königen und But I'm going to show you Königinnen. In just a moment Aber ich wollte euch zeigen im Moment, that when the disciples heard this, dass, wenn die Jünger das gehört haben, something inside of them would have gone, etwas in ihnen hat sich angezündet. He was the king. Er ist der König. Genesis chapter 3, 1. Mose 3. Man had sinned, Die Menschheit hat gesündigt. And the promise of a king was coming, Und das Versprechen von einem König ist gekommen. The king of heaven, Der König vom Himmel. The savior of the world. Der Retter von dieser Welt. All the prophets prophesied about this king who was coming. Alle Propheten haben vorhergesagt, dass der König kommt. When Jesus is born, Wo Jesus geboren these ist, wise men come to him. Sind die drei Könige zu ihm gekommen. Where is the one who's been born the king? Wo ist der, der geboren ist als They König? Bring him gold and frankincense and Und sie myrrh. haben Gold, Frankincense und Myrrhe gebracht. Gold represented his kingdom, his kingship. Gold hat seine Königkeit That dargestellt. everywhere Jesus went, he Und wo er preached, the kingdom of God is here. Wo immer Jesus angegangen ist, hat er gepredigt, das Königreich von Gott ist da. Why? Warum? Because the king was here. Weil der König And da then he's, war. and then when he's talking to his disciples, Und er hat, als er mit seinen Jüngern geredet hat, he said, "When you pray, wenn ihr betet, pray my kingdom come." Betet, dass mein Königreich kommt. My kingdom come. Dass mein Königreich Because when his kommt. Kingdom comes, Weil wenn sein Königreich kommt, the kingdoms of this world change. Dann die Königreiche von dieser Welt tun sich And we verändern. Continue reading in verse 4, Und im Vers 4, because it says, on one occasion while he was eating with them, als er gemeinsam mit ihnen aß, wies er sie an, he tells them, "Don't leave Jerusalem, nicht von Jerusalem fortzugehen, but wait for the gift my Father has promised." sondern dort auf das vom Vater versprochene Geschenk zu In warten. verse 5, "For John baptized with water, but in a few days I will baptize you with the Holy Spirit." Vers 5. Denn Johannes hat euch im Wasser untergetaucht, aber ihr werdet nach wenigen Tagen in den Heiligen Gottesgeist eingetaucht werden. And of course, just like us today, they say in verse 6, "But Lord, now are you going to restore the kingdom?" Aber wir heute haben es auch damals gesagt, aber Herr, wirst du zu diesem Zeitpunkt das Volk Israel wieder zu einem unabhängigen Königreich And I machen? can see Jesus going, "Guys, you're not getting it. Und ich sehe, wie Jesus gesagt hat, hey, ich check es nicht. It's not about that." Es ist nicht über das. He said, "Listen," Er verse sagt, 8, höre zu. "but you will receive power." Im Vers 8, aber ihr werdet Kraft empfangen. Say you. Sag du. Say you. Du, ihr. He's talking to us. Er redet zu uns He heute said, Morgen. "You will receive power Aber du wirst Kraft when empfangen, the Holy Spirit comes on you, wenn der Heilige Geist auf dich and you will kommt. be my witnesses Und ihr werdet meine Botschafter in sein. Jerusalem, In Jerusalem, in Judea, in Judäa Samaria, und Samaria, in Altal, in Aartal, in Seegraben, in Seegraben, in Wetzikon, Wetzikon, in Zurich, in Zürich, in Switzerland. in der Schweiz. You will be my witnesses." Ihr werdet meine Botschafter Jesus sein. Tells his disciples, Jesus sagt zu seinen Jüngern, "Your minds are all in the wrong places. Eure Gedanken sind überall, Listen to me. Aber höre mir zu. I want to give you my Holy Spirit. Ich möchte dir meinen Heiligen Geist geben. He will fill you with power." Und er wird dich füllen mit Kraft. And that Holy Spirit Und der Heilige Geist will lead you out wird dich to rausführen, be a witness. zu einem Botschafter sein, ein We Zeuge sein. must have the Holy Spirit in us. Wir müssen den Heiligen Geist in uns hinein haben. I have so many believers say, "How do I share the gospel? I mean, I just don't know how to." So viele Gläubige kommen zu mir und fragen mich, hey, wie kann ich die guten Neuigkeiten weitergeben? This is easy. Das ist ganz einfach. Be filled with the Spirit. Bist gefüllt mit dem Heiligen And the Geist. Holy Spirit will fill you, Der Heilige Geist wird dich füllen then He will lead you, und dann wird er dich leiten. Then He equips you. Und dann wird er dir alles geben, was And du so many brauchst. believers want to do it backwards. Und so viele Gläubige wollen es umgekehrt machen. They want to be equipped. Sie wollen zuerst alles equipped, ausgerüstet werden And then they want to be led. Und dann werden sie geleitet werden. And then we'll talk about being filled. Und dann später reden wir vom Heiligen Jesus says, Geist "No, gefüllt no, werden. no. Aber Jesus sagt, nein, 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 nein. I fill you, Ich fülle dich, I lead you. Ich leite dich. Then I put my words in your mouth and I equip you with power." Und dann tue ich meine Worte in dein Maul legen und dich rüsten. I love what Charles. Are you guys with me this morning? Are we okay? Am I the crazy Okay, Texan? sind ihr dabei? Bin ich der Crazy Texan heute Morgen? Charles Spurgeon said this. Charles Spurgeon hat gesagt, He said, "The gospel of Jesus is like a lion. Dass das Evangelium von Jesus wie ein Leu ist. You don't have to defend it. Du musst ihn nicht verteidigen. All you have to do is open the cage Alles, was du musst machen, ist das Käfig and let it auftun out, und let den Leu raus. and the lion will take care of itself." Und der Lion wird sich selber verteidigen. And church, Und this Kirche, morning, heute Morgen, our gospel is powerful. Unser Evangelium ist kraftvoll. When our gospel is coupled with the Holy Spirit, Und wenn die Neuigkeit vom Evangelium zusammenkommt mit dem Heiligen Geist, Seegraben, Althoff, Wetzikon are going to Seegraben, be saved Aartal, in Jesus' name. Wetzikon werden gerettet werden im Amen. Namen Jesus. Amen. And Jesus continues. Und Jesus geht weiter. Mark 16. Okay, jetzt Markus, Mark 16. Kapitel 16. So we're continuing the story. Geht gerade die Geschichte weiter. Two different books, Zwei verschiedene Bücher, same conversation. Gleiche Jesus said to Konversation. them, "Go into all the world and preach the gospel to all creation." Geht los in die ganze Welt, bringt allen Menschen ganz frei und öffentlich die gute Botschaft Gottes. The Bible says, after the Lord said this, he was taken up into heaven. Und die Bibel sagt im Vers 19, nachdem er mit ihnen gesprochen hatte, wurde Jesus, der Herr, in die Wirklichkeit des Himmels aufgenommen. And we know by reading Acts chapter 2, Acts chapter 3, Und wir wissen vom Apostelgeschichte 2, Kapitel 2 und Kapitel 3, that they waited for the Holy Spirit to fill them. dass die Jünger gewartet haben, bis der Heilige Geist sie gefüllt hat. And then in verse 20, Und dann im Vers the 20 in disciples went Markus, out and they preached everywhere. Doch sie, die Gefährten von Jesus, zogen aus und verbreiteten Gottes Botschaft überall. Is that what your Bible says? Und das ist das, was eure Bibel sagt. And the Lord worked with them and confirmed his word by the signs that accompanied it. Und er, der Herr selbst, arbeitete Hand in Hand mit ihnen und bestätigte ihre Botschaft durch die wunderbaren Zeichen, die überall geschahen, wo auch immer sie kamen. The Lord worked with them. Jesus hat mit ihnen geschafft. God wants to work with us. Gott möchte mit uns schaffen. Do you know Jesus can save the world all alone? Jesus kann die Welt ganz allein retten. But he chooses not to do it alone. Aber er hat gewählt, das nicht allein zu He machen. chooses to do it with us, Er hat es gewählt, das mit uns zu to machen. partner with us. So mit uns in die Partnerschaft eingehen und And das zu God machen. will wait for all eternity if that's what it takes. Und Gott wird bis in alle Ewigkeit warten, wenn es das ist, was es braucht, for someone to get saved für eine Person errettet zu werden. because he works through people. Weil er will durch Leute He arbeiten. works through us. Er will durch uns arbeiten. And his word in our mouth Und sein Wort in unserem Mund are just as powerful as his words in his own mouth. sind genauso kraftvoll wie seine eigenen Worte in seinem Mund. When Jesus sends us, Wenn Jesus uns sendet tut, he works with us schafft er mit uns. and then he empowers us to do his work. Und er gibt uns die Kraft zum I want to look at three quick words. I think we have a few minutes. Werk. I can't see the clock, so I don't know how much time Wenn we noch have. few. Okay. Ja. I want to look at three words in this verse 15. Okay, ich wollte drei Wörter anschauen im Vers They're 15. powerful words that Jesus said. Ganz said this. kraftvolle Worte, die Jesus gesagt hat. "Go into all the world and preach the gospel to all creation." Gang in die ganze Welt und predige das Evangelium. When Jesus said gospel, Wenn Jesus das Evangelium, das Gospel the gesagt hat, disciples die Jünger would have said, "Jesus, that's cool, man." haben die Jünger gesagt, Jesus, das ist mega cool. This was a very popular word in those days. Das Wort Gospel ist ein mega bekanntes Wort gewesen in den Tagen, wo die Jünger Let me gelebt tell haben. me tell you about this word, Ich gospel. wollte euch davon erzählen, von dem Wort Gospel. Yoni, can you help me up here? Come up here. Yoni and Elias, can you come up here real quick? Okay, I want to go back with you guys really quick to 44 BC. Okay, ich wollte zurückgehen Let me zu 44 bevor Christus. You stand over here. 44 BC. We're in the Roman era. Wir sind im Römeralter. Rome has never had a king. Die Römer haben noch nie einen König They've gehabt. never had a sole ruler. Sie haben noch nie eine einzige Person gehabt, die And über sie all of a regiert sudden, hat. Und plötzlich, Julius Caesar rises to power. Julius Caesar ist aufgekommen. And if you read history, Und wenn du die Geschichte liest, in the year 44 BC, im Jahr 44 bevor Christus, Caesar is killed. Der Cäsar ist umgebracht worden. And there are four guys who really want to take that position Und es of king of the Roman Und Empire. es gibt vier Männer, die die Position vom Cäsar wollen. And they partner up, two and two. Und zwei sind in Partnerschaft gegangen. One is a guy named Octavian, Einer ist ein Typ gewesen, sein Name ist one's a Octavian guy named Mark Antony, und Mark Antony. and the other side is Brutus and Cassius. Und auf der anderen Seite haben wir Brutus und Have you guys read Cassius. this story before? Haben ihr die Geschichte schon mal gelesen? Quickly, Brutus and Cassius, they get defeated and they commit suicide 2 years later. Ganz schnell, Brutus und Caspian haben verloren und haben Selbstmord So gemacht, 2 Jahre später. there are now two people. Das sind zwei Leute, die übrig sind. I'm gonna have you be Mark Antony, Okay. Come Der over Joni here. ist der Mark Antony and you're gonna be Octavian. Come over here. Und der Elias ist Octavian. Oh, wow. These two guys, they say, "Hey, we can work together. Und die sagen, hey, wir können zusammen arbeiten. We can be the leaders of Rome, Wir können Rom the leiten. Roman Empire." Das Römer, genau. But as any good Roman story goes, Aber wie alle Römergeschichten gehen, they begin to clash with each other. die haben angefangen, He wants to be the ruler, Er will der König sein and he wants to be the und er ruler. will der König sein. Then something really crazy happens. Und dann plötzlich so etwas Verrücktes passiert. They go two different ways. Sie gehen zwei verschiedene Wege. He goes to the east. Eric. Wait, I got it backwards here. Switch, switch. Mark Antony, he goes over to which is modern day Greece area. Mark Antony geht, was man heutzutage als Griechenland kennt. Octavian stays in Rome and looks over this area of the Roman Empire. Und der Octavian bleibt in Rom und übersieht das Ganze dort. And then what Mark Antony does, he does something crazy. Und der Mark Antony, der macht so etwas verrückt. He wants more power. Er möchte mehr So he Power. Partners with a leader in Egypt Und darum geht er in Partnerschaft mit dem Leiter in Ägypten. Named Cleopatra. Und ihr Name ist Kleopatra. Come on up here, Steffi. Yay. So you can stay right here. This is kind of like Egypt. So they work this alliance. Okay, sie ist Ägypten, er ist Cleopatra. Griechenland und sie haben so eine ganze Allianz zusammen. And Mark Antony really likes Cleopatra. Und Mark Antony hat sie ganz, ganz fest gern, Kleopatra. And over here is Octavian Und dort hinten ist Octavian. saying, "Wait a minute, Aber warte mal schnell. this isn't cool Das ist nicht because cool. there's one on two." Das ist 1 gegen 2. And they said, "Hey, we can be the leaders of the Roman Empire." Und sie sagen, wir können die Leiter sein vom Römerreich. And he said, "No, I'm going to be the leader of the Und Roman er sagt, Empire." nein, ich werde der Leiter And sein vom something Königreich. happens. Und etwas passiert. On September 2nd, 31 BC, Am 1. September 31 vor Christus these two leaders, they meet right off the western coast of Greece. Die zwei Gruppen von Leitern treffen sich an der Westküste von Griechenland. And in one day, Und in einem Tag, Octavian Octavian, defeats Mark Antony and Cleopatra. I'm sorry. So grab a seat. Und an einem Tag, Y'all are done. der Octavian gewinnt. Genau. Er gewinnt, er ist ein Sieger. Octavian has won. Der Octavian hat gewonnen. He's the king. Er ist der König. Now, when he wins the battle, Und während er den Kampf he does gewinnt, something. Macht er etwas. He says, "Hey, go back to Rome," Er sagt, hey, gang zurück zu to Rom. his spokespeople. Also zu seinen Messengers, da Nachrichten. Yeah, and let them know I've won the battle. Gehen zurück auf Rom und sagen ihnen, hey, ich habe den Kampf gewonnen. And these spokesmen, they go into Rome Und die Leute mit den Nachrichten and they start a saying. gehen auf Rom They start a saying. Und sie haben ein Wort erfunden. It's the Greek word euangelion. Und das griechische Wort Euangelion. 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 This means Octavian has won. Und das heißt, Octavian hat gewonnen. This is good news. Das ist gute Neuigkeit. Octavian is the champion. Octavian ist der Champion. For the next 2 years, Für die nächsten 2 Jahre, people went all over the empire Leute im ganzen römischen Königreich talking about the winning defeat of Octavian. haben sie von dem Kampf geredet, den Octavian gewonnen hat. For 2 years also, Für 2 Jahre auch. Octavian goes all around the empire, Octavian ist überall durchs Königreich herumgereist turning the kingdoms of Mark Antony and Cleopatra to the kingdoms of und Octavian. hat das Königreich von Mark Antony und Cleopatra ins Königreich von Octavian And then after 2 umgeändert. years, Und nach 2 Jahren, Octavian changes his name Octavian tut sich seinen Namen ändern to Caesar Augustus. zu Cäsar Augustus. And he floats into Rome for the first time Und das erste Mal geht er in Rom hinein as the king of the Roman Empire. Als König vom Römer. Grab your Römer seat. When Jesus Wenn Jesus looked at his disciples, seine Jünger angeschaut hat he said, "Go into all the world und gesagt hat, gang in die ganze Welt and preach und predige the euangelion, das Euangelion, the good news." die gute Nachricht. And everyone would have been going, "Oh my gosh, I get it." Und alle haben es gecheckt. Oh wow, jetzt check ich es endlich. 3 years ago, Vor 3 Jahren vorher, if you mentioned COVID, wenn du Covid no gesagt hättest oder one would Corona, have had an idea what you're saying. Niemand hätte gewusst, was du sagst. Now, when we say COVID, Aber heute, wenn wir sagen Corona, we all know what we're talking about. Wissen wir alle, von wem was das Not wir reden. good. Nicht And in gut. those days, In diesen the Tagen, trending word, das Wort, wo was überall war, ist euangelion. Euangelion Caesar gewesen. Augustus is king. Caesar Augustus ist König, Kaiser. And now Jesus Und jetzt kommt Jesus auf die says, Szene "Disciples, und sagt zu seinen go Jüngern, into all the world, gang in die ganze Welt preach und predige the real euangelion. Das richtige Euangelion. I am the champion. Ich bin der König. I am the King of Kings. Ich bin der König von allen Königen. I am the Savior of the world. Ich bin der Retter von dieser Welt. I am the hope." Ich bin die Hoffnung. Not Augustus, Nicht Augustus, not any other person, keine andere Person, but me. Aber ich. I am the hope of the world. Ich bin die Hoffnung von dieser Welt. And the disciples Und die Jünger got filled with the Spirit sind gefüllt worden mit dem Heiligen and they Geist went out. Und sind rausgegangen. And we read that they preach everywhere. Und wir haben gelesen, dass sie überall predigt haben. Isn't this amazing? Ist das nicht unglaublich schön? We need a new revelation Wir brauchen eine neue Offenbarung, of how great our Jesus is. Von wie gross unser Jesus The ist. cross, the blood. Das Kreuz, das Blut. Jesus did not come to this earth Jesus ist nicht auf die Welt gekommen, to make bad people good. Um schlechte Menschen in gute Menschen zu He verwandeln. Came to make dead people alive. Er ist gekommen, um tote Menschen lebendig We zu are machen. dead in our sins. Wir sind tot in unseren Sünden. We are lost and hopeless in our Wir sins. sind verloren und hoffnungslos in unseren Sünden. But when we say, "Jesus, be my Savior," Aber wenn wir sagen, Jesus, bin mein Retter, He not only forgives us, dann tut er uns nicht nur vergeben, but He makes us come alive. Aber er macht uns lebendig. And then He wants to fill you Und dann will er uns so you füllen, can tell others. Damit ihr anderen die Neuigkeit Amen. könnt verkünden. Amen. Amen. I have like 5 minutes, right? I don't know. Can't see anything. Hey, when I first got saved, Als ich zuerst gerettet wurde, bei Jesus or kennengelernt I habe, became a youth pastor, als ich zuerst Jugendpastor geworden bin, ja. and one time this girl came to me Eines Tages ist das Mädchen zu and mir she said, gekommen. "I have a nickname for you." Sie sagt, hey, ich habe einen Namen für I said, dich. "Yo, great. What's this Und ich nickname?" sagte, oh cool, was ist das für ein Name? She said, "Pharaoh." Pharao. I said, "What?" Und ich dachte, hä? She said, "Yeah, because when you preach, Ja, weil wenn du predigst, you don't let God's people go." lässt Gottes Leute nicht gehen. So I'm about to be finished. Also ich bin fast fertig. Go into all the world, Gang in die ganze Welt. Preach the gospel. Predige das Jesus Evangelium. is alive. Jesus ist lebendig. I was at my German school, a Migros Clubschule in Wetzikon last week. Ich bin letzte Woche in der Migros-Schule gewesen. Ich gehe momentan ins Deutsch. I told my teacher, "Jesus is Ich habe alive." meiner Lehrerin gesagt, Jesus ist lebendig. She said, "Sean, Sie hat gesagt, Sean, I'm a pastor's wife." ich bin eine Pastorenfrau. Great. Well, the whole class is going to know that Jesus is alive. Und jetzt wissen wir, dass die ganze Klasse wird wissen, dass Jesus lebendig But he ist. says, "Go into all the world." Aber er hat gesagt, gang in die ganze Welt. And I want to close with this. The Greek word for go Und ich wollte mit dem enden. Das griechische Wort is the für word gehen parul. ist das Wort Parul. The word parul is this in German. Yeah. Or the word parul is this in English or German. Und das Wort Parul ist auf Deutsch It's the word that's used ist das Wort, das gebraucht when a wird, runner passes a baton to the wenn next ein runner. Wettkampfrenner den Stab zum nächsten Renner gibt. This is parul. Das ist Parul. This is go. Das ist Gang. And Jesus looked at his disciples and he said, "You go." Und Jesus hat seine Jünger angeschaut und gesagt, du gehst. They were filled with the Spirit of Sie sind God. gefüllt worden mit dem And we Heiligen just Geist. read Und wir haben gerade gelesen, that they goed. dass sie gegangen sind. They went Die sind gegangen. Because they said, "We have a message to proclaim." Wir sind gewusst, wir haben eine Nachricht, die wir müssen verkündigen Hey, come up here real quick. Come over. I promise I'm closing. Also ich verspreche, ich bin Just go way over here. Come over here. Come right here. Come right here. Come over here. Yeah, you too. Come on. The disciples, Die Jünger they passed the baton on to the next generation. haben den Stab zur nächsten Generation weitergegeben. This was during the reign of Nero. Und während das ganze Zeug mit dem Nero And Nero said, gegangen "You ist, quit telling people about und Jesus." der Nero hat gesagt, ihr müsst aufhören, von Jesus They zu said, erzählen. "There is no way. Aber sie haben gesagt, das ist keine Frage. Jesus is the king. Jesus ist der König. He's alive. Er ist lebendig. This is our hope." Das ist unsere Hoffnung. And Nero said, "If you don't stop, I'm going to kill you." Und der Nero hat gesagt, wenn ihr nicht aufhört, werde ich euch umbringen. We read in history this generation, Und wir gelesen in der Geschichte von der Welt, die Generation. many of them were martyred for the gospel of Jesus. Viele von denen sind Märtyrer geworden für das Evangelium von Jesus. Hey, Elias, can you come back up here? My Octavian, My He's no longer Octavian. But you know what happened to this generation? Aber weißt du es nicht? They Die Generation- handed off to the next generation. Und die Generation hat es zur nächsten Generation I think of weitergegeben. in the year 155 in Turkey, Im Jahr 55 in there was a bishop there. Türkei hat es einen Bischof gegeben. There was a bishop there in Turkey who, I forgot his name just now. Und ich habe seinen Namen vergessen. His name was Polycarp. Yes, Polycarp. Sein Name war Polycarp gewesen. Polycarp preached Jesus. Polycarp hat Jesus verkündigt. And the Romans said, "You quit preaching Jesus or we're going to kill you." Und die Römer haben gesagt, du musst aufhören, Jesus zu predigen, und wir werden dich And when umbringen. Polycarp, he was an 86-year-old man, Und der Polycarp war ein 86? 86. 86-jähriger Mann gewesen. He took his vitamins and Er looked hat seine very nice. Vitamine genommen und hat mega gut ausgesehen. And at 86 years old, Und 86-jährig the Romans came into his house sind die Römer zu seinem Haus gekommen and they grabbed him. und sie haben ihn mitgenommen. They brought Polycarp to an arena. Und sie haben ihn zu einer Arena gebracht They said, "Deny Jesus or we kill you." und sagen, du Jesus verleugnen. Polycarp said this: Und der Polycarp hat gesagt, "For 86 years I have served this king. für 86 Jahre habe ich dem König gedient. Why would I deny him now?" Warum würde ich ihn heute verleugnen? And he was killed. Und er ist umgebracht worden. I'll do one more really quick. Come on, come over here, come here. One more person. I love church history, you guys. Ich liebe Kirchengeschichte. There was a young lady, 26 years old, Und es hat eine junge Frau gehabt, 26 beautiful 26-year-old named Perpetua. Ihr Name war Perpetua gewesen. 26 years old. 26-jährig. She had a young infant baby. Und sie hat ein Baby gehabt. And they said, "You quit telling people about Jesus." Und sie hat ihr gesagt, du musst aufhören, von Jesus zu And erzählen. just like the other generations, Und wie die anderen Generationen I have a message to preach. hat sie gesagt, nein, ich habe eine Nachricht zum Verkündigen. So the authorities took her to a Colosseum, Und sie haben sie zum Kolosseum hung her gebracht, upside down, haben sie umgekehrt aufgehängt and they swung her. und hin und her geschwungen. And as she's swinging naked upside down, Und wo sie geschwungen ist, nackt umgekehrt, they released some bulls. haben sie die Stiere rausgelassen. Imagine how scared she was. Könnt ihr euch vorstellen, wie Angst das sie Tears falling out of her eyes. hatte. Tränen einfach rausgefallen sind. But she aus said, ihren "For my Augen mehr. king, it's worth it all." Und sie hat gesagt, für meinen König ist das wert. These bulls hit her. Und die Stiere haben sie She lived. gerammt. Sie hat gelebt. And a Roman gladiator guy came out. Und ein Gladiator ist rausgekommen "If you denounce, I'll let you go." und er hat gesagt, wenn du Jesus wirst verleugnen, werde ich dich She lassen. said no. Und sie hat gesagt, nein. And they killed her. Und sie haben sie In that arena. umgebracht, in dieser Arena. This baton was handed down to the next generation Der Stab and the ist next von einer generation. Generation zu der And the anderen next weitergegeben generation. worden. You know what, church? Und wisst ihr was, Kirche? This morning, Heute Morgen it's in our hands. ist der Stab in unserer Hand. The Bible says in Hebrews, Die Bibel sagt im Hebrews, Hebräer, we're surrounded by a great cloud of dass wir witnesses. umringt sind von Zeugen. If you could just pull back the curtains of eternity, Wenn du den Vorhang von der Ewigkeit könntest zurückziehen you would see these early disciples, würdest du die Jünger sehen. those Nero times, Und die Polycarp. Jünger zur Zeit von Nero, von Polycarp Perpetua. und Perpetua. And all the generations afterwards. Und alle Generationen, die nachher gekommen sind. And they're saying, Altal, Und sie sagen, Ahrtal, Switzerland, Schweiz, run. rennet. The baton is in your Der hands. Stab ist in eurer Hand. This is your moment to run. Das ist euer Zeitpunkt This zum is your Rennen. chance. Das ist eure Chance. We didn't die, we didn't give our lives for us to just have big bank accounts. Wir haben auch nicht unser Leben dahergegeben, damit ihr einfach grosse Bankkonto könnt haben. We gave our lives Wir haben unser Leben gegeben, so all of Switzerland can be saved. Damit die ganze Schweiz gerettet werden kann sein. Gave our lives Wir haben unser Leben for the gegeben, good news to be proclaimed. Für die guten Neuigkeiten proklamiert zu At werden. Migros Club Schule, An der Migros Clubschule, in the banks, in den Banken, in our in neighborhoods. Unserer Nachbarschaft. We have good news this morning, Wir haben church. Gute Neuigkeiten heute Morgen. Jesus is alive. Jesus ist lebendig. He's alive. Er ist lebendig. We have a message to preach. Und wir haben eine Nachricht zu predigen. You may be seated. Ihr dürft gehen. Before they preached, Ja, ihr könnt gehen sitzen. Before anyone went out and preached, Bevor die Jünger predigt haben, bevor irgendjemand rausgegangen ist zum Predigen, they were filled with the Holy Spirit. Sind sie gefüllt worden mit dem Heiligen Geist. And He gave them the boldness. Und er hat ihnen Kraft He gave them the words. Und den Mut gegeben und die Worte. He led them Er hat sie geleitet and He equipped them. Und er hat sie ausgerüstet. This morning, Heute Morgen I want to ask you a question. Möchte ich euch eine Frage stellen. Do you share the gospel everywhere? Tust du die guten Neuigkeiten verkünden, wo auch immer du hingehst? And if not, why not? Und warum nicht? Warum nicht? Why not? Warum nicht? Our world is looking for the answer to life. Unsere Welt schaut für die Antworten zum Leben. And the baton is in our hand. Der Stab ist in unserer Hand. All eternity is cheering us on. Und die ganze Ewigkeit ist uns am Anführen. This morning, Und heute Morgen, Holy Spirit wants to wrap his arms around you, Heiliger Geist will seine Arme um dich herum, fill you with his presence, dich füllen mit seiner Gegenwart and equip you und dich to be ausrüsten, his witnesses um seine Botschafter zu sein. Because Switzerland Weil die Schweiz will be saved. Wird gerettet werden. If you need the Holy Spirit to just wrap his arms around you this morning, Wenn du heute Morgen brauchst, dass der Heilige Geist seine Arme um dich herum ringt, I want to ask you to stand with me right now. Möchte ich fragen, dass du bitte aufstehst. I want to pray with you. Ich möchte mit dir beten. And after I pray, we're going to be in the back. Und nachdem, dass wir beten, werden wir in And if you don't know Jesus, Und wenn du Jesus nicht if you don't know this king I'm talking about, wenn du den König, von dem, was ich rede, nicht you kennst, came in the right place this bist du morning. heute Morgen genau am richtigen Ort. We want to introduce you to King Jesus, Ich will dir Jesus our vorstellen. Savior, Unser Retter, the Savior of the world. Der Retter von der Welt. And we're going to meet you in the back. Wir werden euch dort hinten treffen. Genau. But right now, with your hands raised, Jetzt mit euren Händen erhoben, just focus on God fokussiere dich einfach auf Gott and Holy Spirit. Und Heiliger Geist. You are here in this room. Du bist heute da in diesem Saal. Epipito us. Epipito uns. Fall on us, Holy Spirit. Geh auf uns aber, Heiliger Geist. Fall on us, Holy Spirit. Geh auf uns aber, Heiliger Geist. Fill us with your fire. Fülle uns mit deinem Feuer. In Jesus' name. In Jesus Namen. Right now, the Holy Spirit is touching you. Jetzt ist der Heilige Geist dich am Berühren. Some of you may feel something, some of you may not. Viele von euch können für etwas spüren, vielleicht viele von euch nicht. It's like getting saved. Sometimes it's a dramatic experience, and sometimes you don't feel anything. Es ist genau gleich, wie wenn wir unser Leben Jesus übergeben. Amigs Leute spüren mega viel und amigs spüren wir Jesus nichts. said this: Aber Jesus hat gesagt, If you know how to give good gifts to your children, wenn du weißt, wie gute Geschenke deinen Kindern zu geben, how much more will I give the Holy Spirit to those who ask? Wie viel mehr werde ich den Heiligen Geist zu denen geben, die fragen. So one more time, if you didn't do it, do this. Und wenn du es noch nicht gemacht hast, möchte Say, ich wirklich "Holy Spirit." herausfordern, um das zu machen. Heiliger Geist, Say, "Father, sag Vater, I need the Holy Spirit. Ich brauche den Heiligen Geist. Fill me with your presence." Füll mich mit deiner Gegenwart. In Jesus' In name. Jesu Namen. And when you leave this place, Und wenn du heute Morgen gehst, be ready for him to lead you, bist bereit, dass Gott dich wird leiten and then open your mouth. Und dann öffne dein Maul. You're going to be amazed how he equips you. Und du wirst überrascht sein, wie er dich wird ausrüsten in dem Moment, to be his witnesses. Um seine Botschafter, seine Zeugen zu sein. In Jesus' name. In Jesu Namen. I said just a moment ago, if you don't know Jesus, we're going to be in the back. You can head out to the back.